i ga na ti ke be, o ga ti ke ɲa. Fo fe ke fini ma, a ro mun jamana garen kamma na deben kara. A ga nda debe ke kara, Alla nti sigindini. Yaxare la debe sigindina. Ko o sangati yugu xoro ŋa, o yugu xoro lan toxo da. O sangati. Alla ga no do sahaba gomdi. Yani, وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Assalamu alaikum. Awa, pillande be ga woyi. Sere be ni ro mungi kitunŋa. O i gi daga kallun kuɲindi. A lanti lemme ndan callo de mene berari ni soro ɲandi tambolle. Xana ke ŋara xari yirame ka xana sere xitalla. Xana kini awa Alla misikine nu ŋa. Xa maxa sere xiti awa tan tambo ɲande ndi tugare. Xa wona ken tonto. A gi dangi kalli yugo, ken na yimme xibaare ɲa, a ga maxa yimme geri ɲa moxo. O ku xibaare xa tambo ɲani mene an geri rinŋa. Ngi tugana ken tay de. Awa, a ga na ɲa kebe ndugule. Kalli yugo xalle geli duna daru ŋo, o ri ke ŋora, a do kalli yaxaru xalle, a gi dangi kenke. An ga na sere su ko kitte ŋa kamma, hujunu tammi tamma, harari barakante. Aywa, salamu alaikum. O fayi waxi yaxare go jaabini, ken na ɲa safare be su da. Memuna laji ti woli su fili i maxa, woli su fili be ga maxa. An na ti woli su gumunda ŋa nanti, kebe ki kongi baraŋa wori tonto hora xanne ɲani. Silami ni ɲani, Yahudiya ni fe, Nasara ni fe. Ku be ni geri woli sinkina ŋa horo ɲani xa moxo. Yere wuri ni ɲani xa moxo. Ani famu. Silami ni ɲani xa moxo. An ga deben cikke mulla, i deben cikke mulla. Sele an ga mulla ku deben nan kere, kun xana deben kara. Hana ti me danga kun nan to di woli sunkini me. O di diga me ɲa ko di tonto. Xa maxa ti da woli seni tammi maxa. Hara ga na ɲi geri tammo a kina ŋa ga barake, nke andi ko barake. Tambo nti tugene. A ɲeme. Man tirindinde ke ndan jara sasawo. Mpage dan tumandiya. Seren taxa fo kona ndanga ketawo. Aha. Aha. Yo, an pagi tuma. An pagi tuma, kun wali sugumu i barake, o du koni danga. O ni mulana debe ɲa surondo, o nti mulana debe mbonondi. O ku terene Alla xalle ɲa kamma, o nti terene sere xalle kamma. Allah subhanahu wa ta'ala de xey faru liti, a da annabi ɲimmu liti, a da Qur'ana yanqandi, yali kumpalle kunan xawa sankunu ba. Solo geme Alla fare ŋori, Qur'ana yi ɲiɲen kamma. O geme Alla fare ŋori, hadisa ŋi ɲiɲen kamma. O nan xawa su keneno kuwa batte. Sasa su ɲeme, ha beni wori seni fili ga Memuna laji maxa, ha tambonte yi, a tambonta hay. A ɲeme. O gi kongi sere bane da bana a ɲeme. Ay famino. A ɲeme. An da na silati kutu a ɲeme. Salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.